mae'r Nadolig bron a chyrraedd o'r diwedd. Mae Sion ar y ffordd I wagio'i sach. Sion Cornid, Sion Connery nag unrhyw Sion arall. Ac eleni dwi'm yn gofyn am lawer, dim ond ambell I beth bach. O Sion, gymau chydig o gash. Sa 1,200 yn ideal ond swn i'n setlo am bint. Bo'r check gan Oson Lawen yn eitha neis. Dwi dal yn sgint. A swn i'n licio watch sy'n deitha fi faint o steps dwi'n gerddad. Neu just y gallu I fita siocled eb fagu pwysa yn achosi fy nanad. Achos bod ti'n bwysig bod yn ddiolchgar am yr hyn sgennau'n barod. Yn ôl rhai pobl mae'n bwysicach bod yn dena. Dwi'm isio llawer dolyg ma, dwi'n gaddo na'n gofyn am ormod, ond swn i'n licio ennill y loteri neu o leia codiad cyflog. Dwi'm isio llawer dolyg ma, dwi'm isio lot eleni, ond swn i'n licio scooter neu rollerblades neu annibyniaeth I Gymru. Swn i'n licio beic neu gar electric sa hynny'n well. Yng Nghymru ar y funud sa fo'm yn mynd â fi'n rhy bell. A swn i'n licio botel fach o gwrw llun neu'r botel masif o whisky Penderyn neu'r hyn am ddisgyblaeth I roi'r gorau I alcohol. Dwi'm isio llawer dolyg ma, dwi'm isio lot eleni, ond swn i'n licio pe bair archdderwydd newydd yn fy anrydeddu. Dwi'm isio llawer dolyg ma, swn i'n hapus fo rhywbeth bach fel Lego neu Barosana neu villa yn y Bahamas. O Sion, mi ydw i'n dallt y fod yn brysur yn dosbarthu dy brysanta, ond ella dim heibio customs blwyddyn nesa. Felly waith I ti lwyth o'r sach efo pethau gwell na Satsumas bach neu Lynx Africa body spray and wash duo gift set neu darn o lo fel ges I llynedd. Glo ddim llo. Dwi'm isio llawer dolyg ma, na'im gofyn am unbyd hirt, ond sa neis sa rhywun cymwys call yn trio sortio Brexit. Dwi'm isio llawer dolyg ma, ond dwi'n dallt dy fod yn hudol. Felly os gen ti'n bach o hyd I sbario gymau ieuenctid tragwyddol, neu atol newid hinsawdd neu ddiwedd I ryfela neu barch gan Garmon Ceiro, neu cynulleidfa yng Ngartholwg sy'n cael ei gorfodi glapio. O Sion, gobeithio bo chdi'n gwrando.